Baru-baru ini, media sosial dihebohkan dengan sebuah video viral yang melihatkan aksi seekor burung yang terlihat melepaskan bendera Israel yang berkibar. Pada mulanya, burung hitam tersebut terlihat hinggap di ujung tiang, lalu burung itu mematuk-matuk bendera Israel yang sedang berkibar. Dalam unggahan tersebut, tidak dijelaskan di mana lokasi fenomena tersebut. Namun video tersebut menjadi viral dan mendapatkan banyak komentar netizen.